Kerajaan rajo besa bersamo tu dengan rakyat jelato masih lah jugo lalo hari ni duk buru sekenak lagi badak lah rimo balun berketaro, kito kerak dulu cerito. Kito letok dulu bagi di situ tepak ilang dulu rakyat tem bapok dale teloh berkato nok mulo terus bang. Di mano pulok nok timbul pulang balik tengoh lame negaro. Anok kan jugo lalo hari ni sebeloh balik permaisuri kerajaan yang digelarke kato Tuan Menteri Kasui. Ilah jugo lalo hari ni menuju daripado tepak mano. Turut daripado teladange cerito. Karange daripado ore tuo dulu royak tan jentero buleh kito saat ni tu mengambik iktibar. Di sini sebagai kato permaisuri daripado kerajaan hok baru yang digelarke kato Tuan Menteri Kasui. Setelah kerajaan keluar buru sekenak daripado alah rimo balun berketaro. Di waktu pagi tok de balik tari di mano tepak jugo lalo hari ni permaisuri setelah tinggal daripado atas tano. Di mano dio nok tuju kito ikuti bersamo dale teladange bagi ambo. Mengikut daripado karange. Asal cerito hok adik leh Teluk Halo. Walau bagaimano pun kito ikutilah sekadar ambo dapak dibuleh buat. Di mano tepak jugo lalo hari ni permaisuri kerajaan menuju tak lain tak buke. Jadi katakan บ้านพระข้าราชการ. Bersamolah jugo lalu seore lelaki. Sebagai kato anok kan jugo lalu Perdano Menteri daripado pihok kerajaan. Ore kebesare dari tengoh lame negaro. Untuk apo dio tuju di situ, saudaro turut dengar dale cerito male ni. Lah, lamo doh ke duk nati, Abe Zakaria. Sabit kato ni lah perangai ore betino lidoh cabe betul-betul, aku ni tak nok tunggu jugo lalu. Berjanji, berjanji doh tak mari, berapo kali doh aku duk nati. Lah, jange gaduh nok mongoh. Lah tu pun wak murih doh. Ambo nok mari mudoh-mudoh buke sene, ambo buke buje jale. Kalu ambo buje jale tak apo ni, ambo bini ore, tok laki duk ado. Buleh dalih ke dalih jugo lalu hari ni, buleh eloh ke eloh lagi. Ni lah perangai ore betino kito ni, berapo kali doh hurung nge semut gatar. Berjanji lepas sekali sekali, lepas sekali sekali. Agak nok tunggu, kade-kade mari tunggu peri pagi sampai gelak. Doh tak saye keno tak royak mulo, doh tak kasih keno tak royak betul. Doh tak moh. Takdok pasal jugo lalu hari ni mari duk wak lagu ni. Sapo dio tok seh, sapo dio tok kasih, sapo dio tok saye. Tapi nok buleh mari dio keno tengok celok jugo. Buke nok buleh mari kok rok gitu. Dio keno ado jugo lalu hari ni celok peluwe. Gaduh-gaduh teko tok laki duk ado nok mari tok leh pagi tu ore sebagai kato, lah duduk dale mato ore ramai. Demo tu tengok, demo ni hita, ore tu bergari, ore ni kelih, buke mudoh nok oyak wi. Gapo kali bagi duk royak duk suruh bede wi mapuh dio tu tok bede. Duk suruh bunuh wi mati, ha tak bunuh. Berani. Kalu berani tak apo, buke-buke mudoh gayak dio pulok kerah-kerah palo sajo. Tengok gitu-gitu nok masuk rapak pun tak berani. Pado tengok tujuh bate suna tu pun pecoh palo doh. Takdok keno nati belake bajok dok pado goh nge bate suna. Dok besa betih. Oh tu lah sabit kato gaduh nok wak mongoh, wo, lah tu wak karek. Balik demo ore jate tak apo lagi, kito ore tino ni tepak puno namo nok oyak wi. Demo sikik mecok, sikik mongoh. Dok nok mongoh, dok nok ngaju sangak, ngaju lah. Aku kelik tak apo, adik. Jange, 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 jange. Lah tu pun tak leh jugok hari ni. Ade je baru. Ku gere, kalu kok ore kok sedak, cerak, cerak ikuk beraso nok kato. Muluk jelebe po ore tino ni. Ore jate po berari mengaju. Buke mengaju tapi demo lah buak pelek-pelek. Kito ni tak godok dati. Pah ni buleh mari. Buleh mari doh lah, Datuk lagi tak ado. Lah ni dio gi buru ajok sekalie daripado rayak. Gi buru, gi buru sekenak hute padek alah rimo balung beketaro. Keperlue nye baik dale utuk kito duo. Sengoti adik, bena jugok lalu hari ni. Gi lah kito masuk gi senenge hidup jugok lalu kasih saye dale setano. Pasal kerajae dio tak ado. Adik, nok bunuh abe doh bah. Mai heret gi keno anok ke jugok dale anyo setano. Anok ke jugok lalu hari ni. Kalu apabilo tok laki ado, tok laki tak ado, sengajo lah ore royak. Wo, baso tok harak muluk ore ni pun payoh. Dok penakuk-penakuk sangak tu so jadi jate. Ha, pakai kain sarung bungo, ha, sene. Pakai kain sarung bungo mudoh. Hoi, aku dok jadi ngah buku demo dok mai kato hudoh-hudoh ini. Kito buleh mari panah sekaligus. Ado gitu gi. Abe ni harap ke adik lah jugok lalu hari ni. Kalu adik kecong, abe mati. Abe dok kecong wak apo? Ade kerajae dok ngah keriak seumo, banyok dok lai kerijo. Sikik keriak, sikik keriak, nanti ado peluwe ado nok oyak wi. Kalu lah tu seleke lah jugok lalu hari ni kejahate. Hati budi Malaysia lagu ni lah perangai jugok lalu hari ni apabilo gelamu sete. Walau bagaimano sekalipun dio cari jale ne jahak jugok lalu hari ni buak jale ne karuk. Menuju masuk dari dale anyo setano kasih saye berkesenange hidup. Daripado tepak situ yo jugok lalu hari ni berlagi-lagi antaro berduo berpibing tangis kito tetap. Hari ni yo jugok di antaro siapo dio tak lain tak buke. Perdano Menteri Sakariung terdengar anok ke jugok lalu permaisuri kerajae Puteri Kaswi. Berkenok jugok lalu hari ni berkasih saye. Mengikuk daripado hawo nafsu di situ tepak dale anjung seketano apabilo kerajae tak ado dari anok ke jugok dale negeri. Kito kerak dulu bagi, kito letok dulu cerito, ilang dulu royak di mano nok timbul. Timbullah pihok daripado kerajae hari ni panggil sekalie daripado rayak di tengoh-tengoh. Dok buru menate sekenak daripado anok ke jugok lalu hute padek alah sunyi beri puni dari anok. Buah jera rene jito gopok satu pahung gaduh lorak. Sekalie rayak jelato berjemo masuk samo kerajae sena selalu peling. Hari ni baiklah Be Mak, jugok lalu Be Mak ingak kato ambo sakni tu keluar terbik mari buru ni apolah kebalok, jange kato keno bejupo denga ibu bekah lagi tok menitah Be Mak. Sia doh, sia maja dale buru kito Be Mak. Hari ni ambo sakni tu beraso selak teringak lah jugok lalu hari ni terlupo bahawo buleh kato kito turun tanggo mari lagi tak keno doh Be Mak. Pasal ambo baru selak teringak kato ambo mari sakni ado terlupo lah jugok lalu hari ni. Kerih kecik ambo tingga hok ni lah Be Mak kepelek ke apo kejadie di atah diri ambo. Ha, kerih orang terlupo. Kerih terlupo. Ha, rajo serupo sokre aku serupo tu gak sarung duk rumoh. Mato awak lagi. Oh, ya lagi kok lain lalu. Oh, mato debek tu. Hari ni pah nok kuak denga kelakue mano jugok lalu hari ni tak sepatuk ambo nok suruh lah rayak. Anok keno jugok lalu kelik gi ambik kerih ambo jugok lalu beme. Hei. Anok keno jugok lalu ambo nok suruh rayak kelik gi ambik kerih ambo. Cari eko je, so suruh kito tak berani doh. Duk sekali nge demo rama ni pun bercekak doh. Le peruk duk lomba semuo tak leh bunyi sereh. Samak ni penakuk saro tumo. Marah aku lari ke baye aku sendiri doh. Lari ke baye aku sendiri. Lari sapa ke baye sendiri. Hari ni Abeh Hik tulung kelik buleh ke dok Abeh Hik. Kito buke sah doh. Injing kito injing loh nok mari-mari cak-cak tak kah? Kering selenda pecoh injing. Kalu sebalah tu beyoh lah jugok lalu hari ni kelik beyoh nah. Beyoh keno kelik gi ambik kerih ambo tingga daripado ajo sano. Kok mano? Ambo telupo serih ambo ba tingga. Kok mano pulok doh? Oh, ning lah sabit kato kesilape kito di mulo turun tanggo lagi, sebab tu kito buru sia maja jange nok jupo ibu. Bekah lagi tak menitah, ambo tak dok harape ko ore lain doh. Beyoh lah jugok lalu hari ni sepatut kelik gi ambik yo kerih ambo. Bah beyoh keno kelik ni. Ambo harape beyoh besa hati ambo tak dok doh jugok lalu hari ni harape ambo nok tupe. Perkaro ning tak lepah pado beyoh lah jugok lalu ambo cayo hati. Alih gi doh rezeki. Rezeki tak leh tolok ni rezeki ku doh. Demo lain gok buleh takwil lagi rezeki ku ni hak teruk ni. Hari ni gi lah beyoh denga lekak. Tak apo aku. Wak keno kito ore ambo ore ni. Bekelahi nge bini pun jang baloh nge tok tuo pun wak keno. Ni kelik gi. Kelik apo yo? 5 minit lagi pulok. Tak lagi jenak ku. Tak usah kelik moh jenak, kito kelik moh rajo. Gi seng kelik lame ku. Aku tak leh kelik, kalu dio kelik, mok senah ku tak wi mari selalu. Kok mu ha? Seko-seko pun kaget. Hari ni kito selain teradu daripado tepak sini, be mak. Marilah kito menunggu menati sekupayo mano yo jugok lalu hari ni Abeh Yoh dio kelik gi ambik kerih. Duk berak tahu yoh tu. Nok wak keno, kalu harak kat aku siak. Ade bagus. Oh, pah beten tak kelik gi. Oh, letih tak kau main saya. Gi mari, gi mari, pah ku cari tak semung payoh. Le tano rajo ku tak biaso masuk. Ha, tak wani masuk, tak wani masuk. Ha, ado apo kito agak kueyoh lah, suruh kueyoh tu kan. Kelik dok galik kok jale, macam wok yoh tu. Ipa jenero kok jale siak. Ni baiklah jugok lalu wok yoh sore. Denga yo jugok lalu hari ni terimo amanoh suruhe daripado kerajae menujulah jugok kelik daripado atas tanoh untuk supayo mano. Lagi tengok sarung kerih kerajae bano ado jugok lalu menuju rekah cerito pendek lagi dah. Kasut sapo duk tanggo? Kasut ni, kasut jate ni, ai, buke dio ni, kalu kasut rajo kucing, kepalo A. Ni kasut ore lain ni, kepalo B, kepalo keme, kaki keme, gebai bek ni ni. Mak tidok kaki pak do. Abih kaki rajo pado kepalo tiruh gitu ni, kepalo gebai ni. Kaki setaro mano. Sabit kato dio, abih ni duk beraso bimbe jugo ni kedeba kenaling. Duduk beraso tak keno yo jugo lah. Sabit kato tok bi takut. Tok bose, kerajae dio gi jamin dio, dio terubik gi tu gok nok buleh kelik mari. Dio. Sarung ten demo lah. Tak leh wak telupo mai. Ha, wak telupo tu kalu ado ibu masuk gi sare lah. Ish, yak jugo. Denga wi cerah seko mano. Nah, habih. Habih bunyi semace ore jugok lalu hari ni ade. Mano? Duduk bunyi soseh-soseh tanoh. Takuk sekati, wo, ระแวง telanjok ambik kato. Mai denga ระแวง ni pun tarak belako lalu. Semale saloh kucing terjun tah sejing napok nambung. Tak keno kocok hidup leh semula. Aku pegang perabung ni. Iyo dak roh lah gaduh. Mano wak gino. Tu dok bunyi tu dek. Dok nyalok tu. Bunyi aku. Bimbe jugok. Hok tu lah sangaknyo. Pah kalu ado kelipa gayak yo gi tahu buleh sore. Gi ado ore tengok. Tak ado dok kagek. Lo ni segalo-galo denga duit. Duit ni buleh katuk segalo-galo, katuk mato, katuk telingo, katuk muluk, katuk gapo-gapo, pokok dio katuk denga duit. Yo lo ni nok oyak wi. Duh, perase. Ai, katuk hok lain tak apo, katuk aku tak lekak ngan buku duit, tapi tak ado roh. Demo dok pese doh kerjo ore jange dok paduh. Rezeki jange tolok, ni kerjo demo kito. Ai, gini yo jugok lalu dok bunyi au-au sak ni tak apo namo adik. Abe ni serabuk takuk tak ado roh nok gamok. Alo, takuk gapo? Bimbe dah jugok lalu hari ni takuk kerayak dio. Takuk jugok, takuk, takuk pun buak. Ambik kato perangai ore ni tak berani pun, hai. Ngelik-ngelik. Bowok denga nafsu sekaro ni ambik kato. Hari ni abe takuk rayak dio hok nombor 1, hok lain tehenggo. Takuk namo samak tak agak ke buah muluk besa kecek yo, kalu bede-bede kabak tak dok peluru. Pado takuk po? Samak tu tak apo lah, dek. Hok abe bimbe sekali. Sapo dio? Abe serabuk kuok yo. Ha, takuk kak ku. Ha. Weh, sabik kato ke. Dio jugok aku ni hudoh-hudoh po semekeng gak. Lah, nak kato aku kato semekeng gitu. Apo tak tahu bunyi dio nok sebuk tu, dio tu semekeng tu. Wong kato aku yak sak ni ธนาคารออมสิน. Hari ni wok yoh tu tengok gitu-gitu pun jange teban jugok lalu. Tengok napok pokok-pokok, tengok tuo-tuo gitu pun hati ko main. Wak main duo aku, tapi aku pun buke dok gaduh, bini demo kan ceng ye no, ado pasal kito masuk je. Nanti bini demo buke bini kito, dio takuk apo? Alo, abeh. Wok yoh tu karik po, tak ado doh pelik kali nok oyak wi. Ha, keno, dek. Kito tahu doh kato wok yoh tu dio berahi sup aye. Nok molek sekali aye kapung, wo, nyo hiruk ngan rapak pakai patak makuk. Bah, kito tahu dio berahi sup aye, kito beli aye kapung mari, beli seko, kito semuleh-semuleh, kito wak sup sedak. Ha, tu baru keno. Ha, tu napok doh jale. Ha, dah semuleh yang wak sup tahu kito berahi. Lah tu baru keno caro. Yo takuk apo keno katuk muluk ku duo sup. Tu belemok. Kali ni ko gaduh gi keno. Lu samo taruh sup masok. Kalu kito wak sup wi dio make tu, ko sega, ko sedak kecek sikik beroyak pun nyato molek dah dio gagoh, dah gaing penoh. Lah tu pun kiro tok terebek. Kito wak sup wi dio make pun sengoti. Apo? Kito boh lah ubak lenek ko mano masuk dale tu, kito isi racun. Kito tubo wi mapoh. Ni mo kiro pakak nok tubo ku. Tobak. Ambik sekat hari ni ku tak make doh sup aye kapong. Kalu dio padoh gi mai goye, kalu di mano wak sup aye kapong, ku lari kelik. Ku tahu doh dio nok tubo ku cerak. Dio mau wak sup aye kapong, tahu doh ku berahi, dio nok tubo ku cerak. Ku tak make doh. Pah bo molek ngan wose ku pun berage. Ambo.